Awe nos ta presente na Asamblea General di Aruba Food and Beverage Association. Señora Miriam Dabian a extende un invitacion na Minister di Turismo pa ta presente pa duna diferente updates tambe, pero diferente perspectiva y pensamento ariba maneho di turismo, ariba maneho di labor y tambe con ta atendiendo cu diferente retonan. Awe ainda nos a subraya e importancia di un bon colaboracion entre sector publico y sector priva, unda cu gobierno y sector priva ta uni forsa, ta colabora hunto, ta discuti riba temanan publico cu ser solucion y conhuntamente ta bin cu solucion. AFBA ta un stakeholder importante di maneho di turismo, di maneho di labor, semper a yuda determina maneho publico, decision politico, y awe nos ta presente pa reconfirma cu nos ta keda sostene y keda cuida e relacion publico-priva aki cu pa hopi aña a existi. Den nos comunicacion ainda nos a ricibi oportunidad pa adresa nos mes na tur miembronan di Aruba Food and Beverage Association. E liña di nos mensahe ta cu nos ta continua cu e colaboracion publico-priva aki, cu nos ta atesora, cu nos ta considera un hopi importante, cu preocupacion cu ta bini for di sector di horeca, for di sector di hospitalidad, tin nos atencion y cu nos ta tuma pasonan concreto pa soluciona e preocupacion. Liña grandi di maneho di turismo ta enfoca riba tres pilar cu nos a comunica awe, cu nos mester un cambio di perspectiva di con nos ta percibi y mira turismo di Aruba. Nos kier mira turismo como industria, como modelo pa promove e bon comun di nos comunidad, cu ta eleva calidad y experiencia di bida di nos hende, cu ta genera oportunidad, cu tambe ta promove emprendimento di nos hende. Nos kier mira tambe un turismo cu ta contribui na conserva locual cu ta factor cu ta haci Aruba importante, locual cu nos medio ambiente, nos naturalesa, y tambe nos kier enfoca ariba resalta nos herencia cultural den maneho di turismo. Basa riba tres pilar aki, nos tin un cambio di acento den maneho di turismo y tambe pa aspecto laboral, awe un tema cu a wordo presenta cu tin nos atencion, locual cu ta escasedad laboral cu e industria ta experienciando na e momento aki. E prome paso cu nos a tuma ta pospone e aplicacion di locual cu ta yama arbeidsmarkttoets na DBL. Nos a scucha bon noticia cu e decision politico aki tin su efecto positivo pa e industria y nos ta contento cu den 10 dia di gobernacion nos por a tuma e decision aki pa alivia un necesidad grandi di industria. Awe tambe nos tin oportunidad pa duna un primicia na Asamblea General di AFBA y cual cu nos a anuncia e proceso di regularisacion, e proceso di esnan informalisa, esnan cu ta forma parti di economia informal, tambe inicia un trayecto di integracion, di imigracion, pa formalisa esnan cu na e momento aki no tin un status legal na Aruba, pero si ta trahando, si ta forma parti di economia informal, nos kier pa haci transicion, pa nan wordo documenta, pa asina nan por tin proteccion di ley laboral, pero tambe contribui cu aspecto di finanzas publico, pero tambe por yuda alivia e escasedad di empleado cu tin na e momento aki. Nos continuamente, hunto cu e sector priva, lo sigui tuma decision pa alivia e preocupacion grandi cu tin den locual cu ta e sector aki. E sector di turismo, nos ta acerca cu hopi gratitud pa locual cu ta significa pa nos comunidad, pero reconociendo tambe y teniendo en consideracion locual cu ta pensamento di nos comunidad. Y den e cuadro aki, pa loke ta nos maneho di turismo, pa sincronisa cu nos maneho di labor, nos sa cu e industria aki ta experienciando un escasedad grandi di empleado y den e cuadro aki nos ta tumando decision politico concreto pa alivia locual cu ta e preocupacion aki, y e Asamblea General di AFBA a keda hopi contento cu locual cu nos pensamento, nos update cu nos a logra awe comunica den nos expresion awe na Asamblea General. Nos ta sumamente agradecido na cada oportunidad cu nos ricibi pa por expresa y comunica nos vision pa pais Aruba, y e meta ta eleva calidad di bida di nos hendenan, efectua un gobernacion di excelencia y, mas importante, soluciona problemanan y preocupacionnan grandi cu nos hendenan ta enfrenta, pero tambe cu e sector ta enfrenta.